Terkait hal nyang ka neupeujuang bak ranah PBB, Ayah Fajri, nyoe bacut lôn seu, Ayah Fajri. Peue nakeuh awak PBB nyan jiteupeue bahwa saji bansa Aceh nyoe na geuteurimong damé, Ayah Fajri? Nan ilée, Ayah Fajri. Teurimong geunaséh. Jroh, jroh, Teungku. Jadi, lagée lôn peugah bunoe, bunoe lôn na meurumpok, na rapat deungon salah saboh organisasi human right nyang rayeuk di sinoe di Jenewa. Awaknyan nyang jiteupeue geutanyoe bahwa geutanyoe ka tameunyerah deungon Indonesia. Jadi, ka tameudamé. Geutanyoe hana lé masalah ngon Indonesia, geutanyoe ka jeuet jimiyueb Indonesia. Nyan, jadi, watée lôn jak u New York, bak kantô PBB sideh, lôn peugah haba langsong supaya leubeh jeulaih neutanyong bak Teungku Hanif, sabab Teungku Hanif jadi, ya. Nyang bahwa delegasi utusan daripada nanggroe Finlandia nyan awaknyan kheun, awak kamoe hana peureulée teupeue teuntang MOU awak kah, sabab nyang peugét MOU kon di antara nanggroe Finlandia, tapi di antara bekas presiden kamoe, Martti Ahtisaari. Ya, jadi deungon awak kah ka peugét MOU deungon Presiden Ahtisaari dan CMI, kamoe meupike nyang bahwa Aceh nyan ka jeuet jimiyueb Indonesia, ka damai jimiyueb Indonesia. Jadi, uroe nyoe, watée tajak tapeugah haba ngon ureuëng meusaboh donya, nyan pikeran ureuëng ateueh bansa Aceh uroe nyoe. Watée tapeugah geutanyoe merdeka, geutanyoe mantong peureulée merdeka, ureuëng teukeujot kadang-kadang. Nyan toh bukti nyang bahwa geutanyoe peureulée merdeka. Jadi neukalon keudroe, bah that pih awaknyan jipeugah geutanyoe ka damai, ka nyoe, ka jih. Uroe nyoe meunyoe droeneuh di luwa nanggroe, meunyoe neuduek di Eropa uroe nyoe, neukalon keunan u Aceh. Neukalon keunan bak bansa Aceh, toh bukti nyang bahwa bansa Aceh nyan peureulée merdeka, hana deuh meusapeue pih. Nyang meunyoe barokon, nyang keu nyoe nyang sabe lôn peugah, kiban hék Bang Fadlon geukampanye dan rakan-rakan laén lôn bri ilée peukara pemilu baroesa. Seolah-olah kan hana arti sapeue bagi bansa Aceh kan. Nyang bunoe peue ikheun lé delegasi Indonesia bak PBB keu Papua untuk dijaweueb pidato rakan dari Papua. Nyan. Dikheun lé delegasi jeuet neukalon nyang bak web TV nyan jeuet neukalon keudroe. Nyang bahwa suku Papua keudroe hana peureulée merdeka, seubab watée jak peugét pemilu, mamandum ureuëng Papua iteubiet ijak jak peugét pemilu. Ya, jadi nyang salah saboh bukti nyang bahwa Papua nyan iteurimong Indonesia sabab ijak jak teubiet jak peugét pemilu. Jadi, poin nyang lôn peugah nyan keuh, uroe nyoe, ho-ho nyang tajak di luwa nanggroe, beurangkasoe tapeugah haba nyang bahwa Aceh nyan ka jeuet duek di miyueb Indonesia. Nyang sabab uroe nyoe hana deuh bukti nyang bahwa ureuëng Aceh nyan peureulée merdeka. Jadi lagée nyan dari lôn bacut. Jroh Teungku Fajri, teurimong geunaséh ateueh info peue nyang ka neupeutrang dan mudah-mudahan beubandum sadar bansa Aceh tanpa terkecuali bagi ureuëng-ureuëng nyang peukabeh, ya. Nyan sagai harapan dan doa deuh, dan meulakée beubagaih sadar bansa Aceh. Terkait ngon narasi-narasi nyang iba-ba lawét nyoe atau narasi dipecah beulah antara geutanyoe sesama, nyan na kheueh narasi-narasi peunyakét. Jadi, terhadap narasi-narasi peunyakét nyan, lôn kira nyoe hana suah tarespon lé, dikarenakan pakon. Jika memang tarespon tentang hal nyoe, kemungkinan akan menjadi perpecahan yang cukup rayeuk di antara sesama geutanyoe, Pak. Dan namun jih lôn nyoe peureulée lôn lakée peundengaran nyoe bak Teungku Agam, Pak, nyang terkait ngon Teungku Agam, karena pakon, karena permasalahan nyoe ka terlalu brat that di-framing. Kiban pandangan droeneuh Teungku Agam tentang fitnah ateueh droeneuh nyoe Teungku Agam? Tulak kantô Teungku Agam. Gét, terima kasih. Tanyoe sebagai peujuang harôh takalon le that sisi jih, le that indikasi-indikasi nyang jeuet keu saboh nilai manfaat nyang leubeh rayeuk. Keutika tahadapi fitnah nyan, geutanyoe nyoe harôh teunang lé phon. Keudua, geutanyoe nyoe beutôi-beutôi lheueh teunang, geutanyoe nyoe bék ceroboh, arti jih bék asai meukata tanggapi, nyan bék. Jadi, payah takalon lhée boh dimensi ureuëng peuba fitnah nyoe. Phon, peue indikasi jih. Keudua, peue indikator jih. Keulhée, peue multi efek jih. Nyoe kan secara ilmiah takalon. Oleh nyan payah takalon soe nyang mé fitnah nyan. Peue beutôi-beutôi jih peujuang? Peue na iduek dalam kabinet pemerintahan Aceh Merdeka? Peue pernah di muprang? Peue pernah berjuang dalam konteks lagée Teungku Fadli, apa, Teungku Fajri meujeuet sidroe diplomat? Peue pernah diteubiet tamong dalam kanto Kementerian Luar Nanggroe, jak peugah audiensi? Nyoe payah takalon mandum. Jadi watée lôn kalon, bék lôn seubut nan, sabab lôn hana galak lôn seubut nan ureuëng meunyoe hana ureuëng keu, meunyoe meukeue jeuet. Bék jeuet keu fitnah, sabab fitnah nyoe kan leubeh keujam daripada pembunuhan. Geupeugah lé Allah. Sabab deungon keujam peumeubeukeuen fitnah nyoe akan teujadi di meupoh-poh ureuëng, maka geupeugah fitnah nyan leubeh keujam daripada pembunuhan. Arti deungon na itimoh fitnah akan di meupoh-poh ureuëng. Tapi ureuëng mé fitnah nyoe, karena iéleumé han sép, antena meuseupet, fungsi kapabilitas jih kan, kredibilitas jih, kapabilitas, kredibilitas dan loyalitas jih terhadap perjuangan nyoe hana, zero. Nyoe lôn hana peureulée lôn abi tanggapi. Phon persis lagée meuseu meunoe. Droeneuh Teungku Bening, anggota parlemen negara Aceh. Lôn anggota parlemen negara Aceh. Ha? Ibeudôh ureuëng i luwa iteunak geutanyoe. Meunyoe iteunak i luwa bah iteunak, keucuali ka itamong dalam baru jeuet tatanggapi. Ma meunyoe iteunak hak jih ka teunak. Keupeue teuh man meuseu iteunak bak deungon ka iteunak lé jih, tanyoe tateunak jih. Sedangkan jih parlemen jalanan, sedangkan tanyoe formal parlemen kan. Meunan cit dalam perjuangan. Geutanyoe beutôi-beutôi peujuang. Ha? Belom meunyoe na surat legalitas dari pimpinan dalam meuseu jih. Bela peugah lôn lah. Ha? Sedangkan jih si ureuëng surak meuseu lagée ureuëng surak bui. Ha? Abéh watée, abéh bui pitan tateumé jih surak keudroe. Peue na jak picrok bui teuma jih. Isurak-surak keudroe, asai beukaru bui. Sabab ureuëng jak picrok bui, meuteumé bui, ibeudôh jih surak supaya nyak iplueng bui. Ha? Man jih peue beda deungon bui, cuma jih karena manusia saja kan. Meunyoe akai lagée akai bui si peue teupat nyan. Ilôn han lôn peuteupat, meunyoe kon ijih ureuëng peujuang. Tapi meunyoe ureuëng peujuang pakon tapeugah ureuëng nyoe takheun GAM Pancasila, Teungku Pancasila, supaya ureuëng nyoe jak sadar. Meunyoe meurasa, meunyoe hana meurasa, peue urusan teuma beungéh. Meunyoe meurasa beungéh, ditanyong, pakon neukheun keu lôn Teungku Pancasila, pakon neukheun keu lôn GAM Pancasila. Baru tadebat, nyoe hana soe tanyong bak lôn. Ka. Beutôi kan? Jadi keupeue teumé taboh-boh watée geutanyoe, tapeuteupat ureuëng ba fitnah, sehingga persis lôn anggap ureuëng mé fitnah di Aceh, peukeu lam TikTok, lôn anggap nyan bukuem. Bukuem jih makin tamat makin rayeuk, peulon taseupot. Man cara tapeuubat bukuem watée ka bak kawé, bék taseupot, bék tamat, takoh aju tangsi, taanggap aju ka reugon mata kawé jih, tatiek basot, han jeuet pajoh bu kan? Han jeuet pajoh umpeueng, maté keudroe. Nyan cara seumiké ilmiah kheun Teungku Bening. Meunyoe bukuem kon tugaih tanyoe, tanyoe tapeuteupat bukuem. Tugaih bukuem sikat mata kawé. Tugaih pengkhianat, tugaih pemfitnah. Ijih persis lagée tugaih syaitan. Tugaih syaitan ijih ganggu keuluwarga gob. Peusuna bak inong supaya beumipake lakoe, peusuna bak lakoe beumipake ngon inong. Peue cit tugaih syaitan? Watée tanyoe jak beuet, ijih peuteungeut-teungeut geutanyoe, dirayu supaya beuteungeut teuh. Nan teungoh na jameun watée ubeuet-beuet, ilôn watée ubeuet-beuet ku watée ka duek ikeue teungku ka teungeut ilôn. Watée tabaca buku ka teungeut, sikat trok syaitan. Ijih syaitan nyan pembawa fitnah di dalam perjuangan, peue lam TikTok, peue keu luwa TikTok, peue keu lam kanto, pat mantong ijih sinyan, nyan syaitan-syaitan yang berupa manusia. Tugaih jih peuhanco peujuangan, peuleumah peujuangan meulalui cara-cara fitnah. Tapi na nyang lôn peugah bunoe, cara-cara nyang gét na cit, macam syaitan nyan. Iji dimé ayat, dimé doa, dimeudoa, ikeue boh jih, ikeue kareuna jih ka jeuet keu abdi dalem Jawa. Ibaca doa, ka na péng, dua boh untông, peujuangan meutôb, itôb lé jih peujuangan, boh hana peujuangan, kareuna seb doa, mamandum teungku siap menjadi abdi dalem sipa-i. Sedangkan si fitnah nyoe cit jeulaih jih ipeudeuroe syaitan. Nyan hana beutôi, nyan cit cukôp paléh, ka ipeuplueng péng gob, ka ipeuplueng inong gob, ka iôh ulama lhée peue-peue ka ipeugah keudroe. Ijih pat tinggai, lôn pat tinggai, ijih deungoe bak gob, ditamah-tamah, akhé jih peue nyang teujadi. Meunyoe jih na Tuhan, phon ilée jih ka murka keupada Tuhan. Kareuna geupeugah lé Allah, han geubri buka aéb gob meunyoe hana takalon, dak pih takalon han jeuet buka. Nyan aéb manusia, peulom geutanyoe umat Islam. Nyang keudua, watée tapeugah sesuatu nyoe, bék jeuet keu bias. Bék lahé malapetaka deungon babah geutanyoe. Pakon lôn peugah Teungku Pancasila? Kareuna teubukti memang Teungku nyan geupeubloe-peubloe doa, geukeureuja ngon sipa-i. Hana lé geulawan sipa-i, payah takheun Teungku Pancasila. Sedangkan GAM Pancasila hana lé dimumat ngon huköm Allah jih, ka ingkar sumpah, sumpah Aceh Merdeka, ingkar sumpah kepada Allah, ijih ka dimeusetia ngon Pancasila. Bukti jih beukreueng bak dada, geureuda bak ulée, bajée putéh, tieb uroe lagée nyan tabek beundera, kheun lagu Indonesia Raya. Tapeugah kon GAM Pancasila. Ka na tapeugah GAM nyang lôn peugah kan ka lheueh lôn peutrang leubeh bak TikTok. Lheueh MoU na lahé GAM geuti bajée dan GAM pat asée kan. Meupeu lôn ulang neukli jejak digital mantong. Rot hakim kan. Jadi nyang tapeuseulamat uroe nyoe GAM pat asée gampông dum. Nyoe GAM geuti bajée han jeuet lé tapeuseulamat, jih ka jeuet keu GAM Pancasila. Tieb uroe jih geuti-geuti bajée, geuti jai. Kalon lubo-lubo inong nyang gét-gét nyan teupo inong. Ka janda galom. Galom. Oh, nyoe ka janda jak peubeureh keu lôn. Péng kacok karoe keu beuh. Ha. Nyang lam ulée hana lé peue laén. Péng ka lheueh peucok boh. Ban ka cok boh. Oh, inong beurokon hana gét. Oh, mita laén. Hana jih, ka hampa jih. Ka lagée udeb bansa bourgeois. Gaya feudalis, udeb bansa bourgeois, lagée persis lagée jameun jahiliyah sigohlom lahé Nabi. Peue-peue nyang galak aju. Sabab keukuasaan ka bak jaroe, jaroe jih ka na beusoe. Geukheun keukuasaan bak jaroe beusoe. Keumpat. Jadi keusimpulan jih, meunyoe soe na nyang fitnah lôn, meunyoe ureuëng dalam peujuangan nyan lôn layani. Payah ka bah lôn tanyong bak jih, "Hai, peue mantong ka beujuang kah?" "Oh, mantong bang, pakon ka fitnah lôn, tanyoe kan saboh barisan." Jeuet kan diskusi. "Oh, kon bang, oh, meunyoe lagée nyan bék keu ramé-ramé keunoe jak. Meunyoe na masalah pribadi lôn, peue na kumutang nyan, kubayeue, toh bukti lôn mutang. Toh bukti lôn peubloe, oh, kupeubloe péng gob." Droe keuh mantong ka beujuang mana? Mantong, oh, meunyoe pane na lagée nyan cara jih. Kan droe keuh harôh hormat keu lôn, lôn hormat keu droe keuh, karena tanyoe saboh jamaah. Man kiban kuat peutupat nyang fitnah lôn cit musoh geutanyoe. Bah meunan di. Eunteuk Allah peutupat. Payah takhém lom. Sabab watée tapeutupat lé geutanyoe, persis lagée ié raya lôn peugah na, revolusi air. Hantom tatanyong tanyoe bak-bak pisang. Ié jih hantom itanyong bak-bak pisang. Hantom itanyong bak-bak u, hantom itanyong bak rumoh. Rayeuk ié, rayeuk, rayeuk imé jih. Hana itom jak, hantom lôn deungoe ié jak maba bak pisang u laôt. Hantom meunan tanyoe singoh tapeugah. Keucuali ureuëng di dalam peujuangan, ijih mantong dibeujuang, dipeugah fitnah, payah tatanyong. Mantong ka beujuang mana? Mantong. Bak lagée nyan. Lakée meunan teungku. Ha. Mamanya jih ureuëng jamok i luwa keuleumbu, keupeue tapeutupat. Nyoe dalam keuleumbu barô tatanyong bak jamok nyan, hai. Pana rencana keumiet akab lôn, ha? Gas pitali kubu lôn teumai. Ubireuen jeuet, itu lé jamok, hana mah meunyoe lagée nyan kuat teubiet, tayue teubiet. Keupeue tapeutupat nyan jamok luwa keuleumbu? Karena watée tapeugah bak jamok luwa keuleumbu, ijih hana ilop sambong. Geutanyoe bék tapeuhabéh watée keu ureuëng nyang hana seunang keu geutanyoe. Sekalipun tapeugah keubeunaran teutap hana gét bak jih. Meunan cit jih, nyang ipeugah lé jih teutap hana gét bak geutanyoe. Nyan geukheun, "They are our enemy." Mereka-mereka itu adalah musuh kita, nyan keu bahasa Melayu. Awaknyan cit musoh geutanyoe. Beudôh geutanyoe tapeugah, tameugah-gah musoh, nyan hana meuteumé deungoe. Geutanyoe pajan tapeuteupat nyan, insya Allah. Insya Allah. Bèk lôn peupanyang kalimat insya Allah. Nah, sabab nyan setiap tapeuteubiet kalimat nyan, peue geukheun lé ureueng tuha. Meunyoe su ka tapeuteubiet u luwa, tapeugudha han jeuet tacok lé. Maka geutanyoe bèk cuba-cuba tarudah watèe, watèe, watèe. Maka ilôn watèe lôn peuteubiet kalimat lôn nyan, lôn peutanggong jaweueb. Jadi peue nyang harôh tatanggapi? Phon harôh takalon soe jih. Keutika jih kon ureueng peujuang, keutika jih kon dalam lingkup jamaah peujuangan, nyan taanggab laju. They are is our enemy. Mereka-mereka adalah musuh perjuangan. Wajar that jipeugah, peutheh lagèe tanyoe kheun bak syaitan teugohlom tabeuet. Peue takheun? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue makna jih? Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Barô tabeuet. Pakon cara tabeuet hana takheun nyan? Meunan cit dalam perjuangan. Hah? Karena syaitan-syaitan nyoe jih han jeuet jitamong lam ruang lingkup geutanyoe. Han jeuet jitamong dalam ruang-ruang gelap geutanyoe. Han jeuet jitamong dalam celah-celah kehidupan perjuangan geutanyoe. Peureulèe tabatasi jih, maka hana toleransi ngon syaitan-syaitan nyang terkutuk nyang berupa manusia uroe nyoe nyang diganggu perjuangan. Meunan ilèe Teungku Benny. Tetap seumangat dan istiqamah, bèk neupeuhabéh watèe ngon ceurapèe-ceurapèe bulut, ngon syaitan-syaitan nyang berupa manusia. Karena tugas syaitan adalah untuk mencelakakan manusia sehingga ibadah geutanyoe, sehingga amal ibadah geutanyoe, rumoh tangga geutanyoe, peurintah geutanyoe dari Allah diganggu sabe oleh syaitan nyan. Meunan cit di dalam perjuangan. Bèk tajak peureumeun ureueng-ureueng syaitan-syaitan perjuangan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang na lam TikTok, nyang na lam ranta rueng-rueng gelap geutanyoe. Maka di dalam rueng-rueng gelap perjuangan nyoe peureulèe tapeudeuh cahaya-cahaya terang perjuangan nyoe sehingga hana teumpat syaitan-syaitan dimeulimbot di dalam gelap-gelap nyan. Meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman sekalipun na ruang-ruang gelap di dalam perjuangan geutanyoe. Insya Allah. Jroh Teungku Agam, teurimong geunaséh ateueh jeuneuk. Maka celakalah orang-orang yang berilmu jika yang batil hana geupeugah batil dan yang hak hana geupeugah hak. Nyan penting that. Nyoe meu'ah Teungku Agam, hana maksud lôn untuk ya gureng-gureng peukara nyoe nyang namun jih na ureueng-ureueng awam nyang deungoe pandangan nyan. Ketika jawaban nyoe ka geudeungoe, insya Allah mungkin ureueng-ureueng awam akan muphom cit. Ha, nyang meunan nyang lôn peureulèe Teungku Agam, kan. Gèt, jinoe tajok keu Apa Aceh nyang mungkin nyoe na keuneuk teumanyong. Silakan Teungku Aceh, buka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin gurèe nyang mulia Teungku Fajri, Teungku Hanif, Teungku Biyu dan rekan-rekan lôn mandum. Na saboh pertanyaan bagi lôn, keuneuk tanyong bak Teungku Agam. Pertama, apa langkah-langkah strategis agar hubungan geutanyoe sesama para pejuang nyoe mandum sinergis, vertikal dari watèe trok anu barôh supaya informasi nyang kamoe dapat valid, akurat. Terima kasih, gurèe nyang mulia, waktu dan tempat lôn persilakan. Terima kasih. Assalamualaikum. Oke, langsung yue Teungku Agam. Na ubu. Ma, nyoe lôn jaweueb, Ustaz. Jeuet ulang lagi, Teungku peue? Teungku Apa Aceh, ya? Rocky Gerung Aceh, ya. Ulang, jeuet ulang. Ulang bacut. Ya, jadi dalam hadapi fenomena yang terjadi geutanyoe dalam bangsa geutanyoe nyoe, cukup le informasi yang beredar. Nah, untuk meminimalisir, ya, agar informasi tentang perjuangan nyoe trok meusampoe tepat sasaran vertikal dari watèe trok anu barôh. Peue langkah-langkah strategis nyang harôh kamoe ikuti meunan? Karena meunyoe mengikuti dalam sosial media nyoe memang luar biasa, terutama ureueng nyang cari panggung, cari viral, cari segala macam lah. Nah, jadi supaya nyoe terhindar informasi-informasi yang salah oleh aneuk bangsa. Terima kasih, Yang Mulia Teungku Agam. Göt, terima kasih. Iji uroe nyoe untuk taantisipasi berbagai propaganda ataupun berbagai fitnah yang kira-kira menghambat perjuangan Aceh, yang menghalang perjuangan Aceh, sehingga jeuet keu peunyakit dalam peujuangan Aceh, sehingga jeuet keu parasit dalam peujuangan Aceh. Harapan lôn, nyoe harapan pribadi, kon harapan jamaah, bèk salah. Lagèe lôn peugah bunoe, geutanyoe bèk tapeuhabéh watèe keutika geutanyoe tajak u meuseujid, nyoe salah saboh analogi. Taeu meuseu na asèe teungoh seumeutôt. Keunong tujoh asèe nyan. Geutanyoe tameujak meuseujid. Peulom ka lheueh tatu udhu, ka lheueh tapakèk pakaian gleh deungon wangian geutanyoe. Ha? Na tajak nonton asèe seumeutôt lom, walaupun dikeue teuh. Meutakalon bèk. Tanggak aju nyang asèe deungon seumeutôt. Sabab tugaih asèe jih keu jak peutupat meuseujid. Tugaih asèe jih keu jak u Jumat jih. Tugaih asèe jih kon nyang lagèe manusia peubuet jih, peulom uroe Jumat. Karena peujuangan Aceh nyan, persis banmandum bansa Aceh nyan bergerak dari rumoh menuju bak masjid. Disideh karena ka teudong teungku khatib deungon berbagai siraman rohani, spiritual, keujelasan dalam udép geutanyoe, pakiban tameuudép dan tameumati ngon Islam. Kon tajak peutupat asèe seumeutôt. Sabab na asèe, na broh, na nyamok, na binatang-binatang laén nyang hana urusan ngon meuseujid. Tanggak mantong nyan broh. Bèk tapeutupat lé geutanyoe. Sabab tugaih Aceh Merdeka kon tapeutupat asèe geumeugroh atau asèe seumeutôt atau asèe-asèe nyang mè fitnah. Nampak? Jadi peue jih harôh akurat. Karena tujuan ureueng Aceh geubeudôh lam rumoh lé geutueng ie seumbahyang, wudhu kheun. Ha, deungon gagah perkasa, deungon wangi-wangian geuh. Ka lheueh geumanoe, ka lheueh geucukur janggot-janggot geuh, geupeurapi mesèk-mesèk. Hana itangén sabab ureueng gasien geujak ngon silop, meurumpok rangkeum. Peue atau bak u rubah, hana tapeutupat u rubah geutanyoe. Ha? Bah peutupat treuk peukara gotong royong. Sabar, watèe Jumat geutanyoe bèk teulat. Khutbah di meuseujid beumeuteumé ikot bèk kureueng dua rukun khutbah. Bila peureulèe beumeuteumé barisan keue lom. Nyan geuanjurkan lé Allah. Nyoe jak Jumat watèe ka azan. Ha? Meusunat salat Jumat hana meuteumé, sunat awal Jumat hana meuteumé seumbahyang. Teubeutôi jih, barô sempurna ureueng jak bak Jumat nyan. Ha? Meusidroe ureueng gohlom na inan. Bak awai geutanyoe duek inan. Taseumbahyang sunat lé dua rakaat, seumbahyang sunat Jumat, peue kheun, Jumat, sunat masjid. Ha? Óh lheueh nyan awal Jumat, óh lheueh nyan eunteuk ka trok watèe Jumat. Bila peureulèe, hai lôn bèk lôn peugah lôn. Sunat banmandum sunat nyang geutanyoe teupeue seumbahyang banmandum. Peu keu 20 rakaat. Paih di azan untuk menuju tamalam Jumat, ka selesai. Ma meunyoe bunoe lalè teuh, ha, bak jak pih ka eu HP ngon TikTok, tadeungoe Presiden Amerika teuntang pajak. Na presiden, meuseu presiden Aceh, presiden, hana teupeue-teupeue presiden tu meuseu. Hana meuteumé lé, cok meu-HP bèk mè lé, nyoe tanyong bak lôn. Beutôi-beutôi tanyoe khusyuk meunan cit dalam peujuangan. Meunyoe dalam peujuangan nyoe geutanyoe le isé pikeran teuh, hana fokus, hana beutôi-beutôi istiqamah lagèe lôn kheun sabe. Nyoe bèk neumeuharab Aceh nyang merdeka. Sabab persis lagèe geutanyoe ikot ujian bak rumoh sikula. Tapeutupat tasusah lé. Soal 100 boh, watèe 30 menit harôh selesai. Tabagi kan? 100 bagi 30 padum menit nyang meuteumé. Berarti 30 menit. Berarti dalam 1 menit harôh lhèe boh harôh selesai. Bèk neupeuteupat nyang susah, neupeuteupat nyang mudah ilèe. Nyang susah tinggai keudroe nan treuk. Keumpat. Meunan cit dalam peujuangan, bèk tapeuteupat nyang susah-susah lagèe geutanyoe. Tapeuteupat nyang seunang-seunang ilèe, peue nyang paleng seunang lam peujuangan. Arti jih aneuk peurumoh bèk deuk. Sabab meunyoe deuk aneuk peurumoh, keupion tapeugah peujuangan. Ka, óh lheueh nyan aneuk miet teuh beujeuet basa Aceh, beuteupeue seujarah Aceh. Nyoe tapeugah keu gob, Aceh merdeka, aneuk teuh han jeuet basa Aceh. Seujarah Aceh hana jiteupeue, meusipa-i hana jituri. Lôn aneuk miet keu 2 thon kupeugah, "Hai, pa-i, ya, pa-i." Ha, nyang lagèe nyoe bajèe jih. Ha, nyoe lagèe nyoe bajèe jih. Nyan timbak Abu Syik kah, nyang koh takue, nèk kah, nyang sipak Abu Mawa kah, meunyoe puléng-puléng. Peugah jih. Nyoe meunyoe nyan mantong hana tajeuet peugah bak aneuk teuh, bèk na peurunoe aneuk miet nyang kon-kon disebut. Nyang kheun nyang kon-kon, nyan keuh jih kon. Sabab kon peujuangan jih, kon peujuang. Maka teubietlah kalimat kon. Teubietlah kalimat salah, karena memang jih salah. Lam babah lôn na teudeungoe lôn kupeusalah ureuëng. Tapi pernyataan na, Teungku Pancasila, GAM Pancasila, ha, Abdi Dalem. Mamadu iteubiet kalimat pernyataan, tapi lôn gohlom pernah berlagak tiga dimensi. Gohlom pernah lôn jeuet keu sidroe jaksa kuat tuntut ureuëng droe. Harôh meunoe, harôh meudeh. Gohlom pernah lôn kuat peugah droe keu polisi kuat interogasi ureuëng droe. Gohlom pernah lôn kuat peubeutôi salah pernyataan ureuëng droe karena lôn kon hakim. Maka lôn hana berlagak tiga dimensi, Teungku. Neuci buka track record lôn peugah haba. Nyang ikheun jejak digital lôn. Na tom lôn iteubiet kalimat salah. Na tom lôn atham-tham ureuëng. Tapi na ureuëng Aceh hana iteupeue-teupeue sikula tan beuet tan. Bernarasi hana iteupeue, kiban public speaking jih hana ijak sikula. Hukum humaniter hana iteupeue. Peue iteupeue maté. Oh, bèk khum-khum gob, bèk peugah-peugah nyan bak TikTok. Peue merdeka bak TikTok. Nyan nyang peugah nyan, kukhe milôn. Lôn han bantah, sabab lôn teupeue. Nyan jih lheueh picrok leumo bunoe, lheueh paroh leumo, lheueh rawi rumoh, jak meurunoe peugah haba bak TikTok, beudôh lôn kuat peugah, kuat bi tanggapan keu jih, mangkan ilah broh lôn. Ha? Mi teupeue droe ta. Phon ilée jih kaya tham gob. Sang-sang keu raja keudeh, bak saboh nanggroe. Meunyoe raja jih, meunyoe raja Brunei nanggroe droe jih tham, nyoe ijak ureuëng nang raja Brunei Sultanil Bolkiah ijak u Aceh piôh-piôh Teungku. Kah raja jih gampông droe keuh. Meunyoe i Aceh, keunoe, bèk piôh-piôh, bèk, bèk, bèk. Memang kah raja di Brunei, tapi bèk inoe. Lagèe nyan na ureuëng Aceh uroe nyoe. Hana lé Teungku. Pakon? Karena ka ipeubangai, ka ijajah. Sabab ka idoktrin, ka irhah utak, brainwash, ka irhah utak ngon Pancasila. Jadi cara peugah Pancasila. Meunan lôn tanyong inoe bak ureuëng droe. Oke. Pakon di teumpat sipa-i le that korupsi? Hana peue pakon? Karena na Pancasila. Pakon di Singapura hana korupsi? Hana Pancasila. Pakon di penjara di Aceh peunoh overload, overload pun melebihi dari kapasitas, ke overload. Karena Pancasila. Pakon di Belanda hana lé penjara. Ureuëng-ureuëng pih hana lé lam penjara, ureuëng ka kosong. Penjara ka ipeusewa keu kerajaan Sweden. Karena hana Pancasila Belanda. Oleh tatanyong lom, pakon Jakarta banjir? Karena Pancasila. Pakon di Singapura hana banjir? Hana Pancasila. Kan simpel cara jaweueb jih. Nyoe kon peurunoe ureuëng droeneuh. Nyoe cara lôn mulok. Lôn pulok. Nyoe kon pulok. Pak Hakim, eh? Lôn Hakim jih teuka. Kupikir hana teupeue, teupeue jih kan. Ha. Jadi meunan jih. Ai tanyong lé gob, pakon lé di Aceh that jahé keu ureuëng? Karena na Teungku Pancasila. Pakon lé di Aceh cukup gawat keu awak Aceh? Karena na GAM Pancasila. Kan simpel cara jaweueb jih. Ureuëng nyoe payah taboomingkan ikheun, peue deh? Payah taviral. Kalimat-kalimat nyang kira-kira beumeunang peujuangan, beutalo antek-antek jih dan beutalo peunjajah nyan. Jadi poin jih simpel. Karena uroe nyoe dunia ka canggih. Mamadu nyang viral nyan akan menjadi catatan di dalam induk utak manusia. Watée teudeungoe, "Hai, pakon lé di Aceh nyan ureuëng cukup jahé ka?" Karena na Teungku Pancasila. Pakon lé jahé that? Karena Teungku Pancasila hana lé geujak cegah that nyan ka geumeungon ngon bapak-bapak Pancasila. Mangat that nyang peugah ka na. Kan simpel. Hana tabeuet fitnah tanyoe, memang na kan Pancasila. Peulai peugah na KTP Pancasila, na paspor Pancasila, na KK Pancasila, na péng rupiah peugah lé awak-awak nyang bangga-bangga ngon that nyan. Timor Leste hana lé that nyan. Per detik juga deuh ketika ka merdeka kan. Maté tanyong reuba ma jih hai, nyang ka peugah nyan hana lé goe KTP di Timor Leste. Ha? Saban deungon KTP nyan jih jeuet keu alasan, dikira nyan argumentasi nyan cukup gét. Ka cukup ilmiah dikira. Hai, peue peugah haba beu raya. Ma droeneuh kon KTP Indonesia cit. Geupakèk karena teupaksa hai ceurapée. Eh? Dah hana ijok pih hana peue-peue, cuma ka ipaksa. Nak ka teupeu. Oh, geujak haji pun pakai paspor Indonesia. Man, kan na ngon droe hana, singoh nyan na, per detik kan tau. Nyan utak-utak bangai. Ha? Iji bangai peulara, gob manok peulara. Meunyoe tapeulara manok itoh boh, peulara bangai peue itoh? Ha? Nan teupeue peue itoh? Ha? Ureuëng peulara bangai watée itoh ék, ka? Payah iboh jih peulicin. Hai teubiet ék ureuëng bangai. Ureuëng bangai cukup bahaya di donya nyoe. Peulom bangai-bangai buet peunjajah. Le that ka uroe nyoe di Aceh nyan, le di Aceh wah peugah Papua kan. Ureuëng-ureuëng bangai nyang ipeubangai lé Jawa nyan watée itoh ék kok susah teubiet. Sabab jih stres, stres. Nyoe ka lheueh kucu ata nyoe, pak kuthom, pak kuthom. Nyan nyang peugawée. Nyang DPR lagée umat nyoe. Hana iteubiet. Nyoe ka kulok lom, nyoe ulok, ulok beuh, ulok. Ha? Itôh ék hana lancar. Peue cara jih lancar di seumah Allah? Sabab ék mantong siteungoh iteubiet, watée iseumbahyang iteubiet geuntot, ka ibalek lom. Padahai lagée nyoe pih takampanye ureuëng. Man na peureulée bansa Aceh watée ka tôh ék hana habéh iteubiet? Hana, meunyoe hana peureulée tamong Aceh merdeka. Watée tatôh ék sehat, watée tatôh geuntot sehat, bup i musoh. Angén-angén teugadôh. Meunan Allah bri. Maka perjuangan Aceh merdeka adalah perjuangan yang geuriza oleh Allah. Jadi peue nyang neutanyong di droeneuh meunoe? Pakriban ta-antisipasi nyoe bék menjadi ancaman? Hana peureulée tanyoe peujak program droe. Bék tapeutupat program gob. Simpel that kan? Droeneuh neumé moto. Keupeue na moto gob? Meupok moto-moto gob, tapeutimang moto droe tanyoe. Karena tanyoe bertindak sebagai supir. Di dalam na aneuk miet teuh, na peurumoh teuh, na syedara teuh, na padum droe lam moto nyan. Keupeue tapeutupat gob mé moto teuh? Moto droe teuh tapeutupat supaya tujuan geutanyoe jelas. Menuju Baidatul Taibatul Rabbul Ghafur, menuju syurga kelak, maka Aceh wajib merdeka. Meunyoe peureulée Islam nyang kafah, Aceh wajib merdeka. Meunyoe peureulée ureuëng Aceh tamong lam syurga, wajib Aceh merdeka. Insya Allah. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman yang menghambat kemerdekaan Aceh. Amin, amin, amin. Ya, luar biasa, guys. Terima kasih, Teungku Agam. Thank you so much. You are good friend. Assalamualaikum.